In die eerste plek, Nate Porteus, 94,7%. Kort op haar hake, Simone Raubenheimer, 91,3%. Aldrik van der Merwe, 90,8. Lian Maré, Tifna Ferreira, Rizaan Davel, Zunay Swanepoel, Christian Wilkens, Chad Esterhuizen, en dan in die 10de plek met 'n gemiddeld van 87,2% en die ploeg. Seuns en dogters, baie geluk.